дзень. Мяне завуць Шумілава Дыяна. Мне 10 год. Я вучаніца Лапацінскай сярэдняй школы. Уладзімір Дубоўка. «Залатая асенняя раніца». Залатая асенняя раніца, хараством ты на свеце адна. Сонца ў пушчы глыбокай купаецца і ніяк не дастане да дна. Мітусіцца лісцё па аселіцы, як цвіна матылькоў метульгі. І ўспее яна і пасцеліцца, распаветрыцца на берагі. А яны, берагі беражыстыя, не стрымаюць асенні напеў. І ліецца, віецца сукрысты ён і разгортваецца каля дрэў. Прытулі, прыхіні на апошняе і згадай гэты дзень залаты, што над пушчай з галеннямі пожнямі рассыпаў залатыя лісты, рассыпаў і раскідаў прыгоршчамі на акрасу, на жальны ўспамін. Развітальная хвіля найгоршая. Яна можа і сэрца спаліць. Не гаруй, не бядуй пад цяжарамі, мне несці, шчасця ў іх не шукаць. Замалоты мігціць пад выгарамі, прымяніцца пярэсная хаць. Не гаруй, ты дарэмна заплакала, я прыйду, я вярнуся ізноў. Лёс для ўсіх не бывае аднакавы, як для тых засмучоных лісткоў. Залатая асенняя раніца, з хараством, з пекнатою бывай. Ужо сонца за пушчу хаваецца, кармазына гарыць небакрай.